بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахьчу АллахӀ Дала хаам бина вайга, шен хьокъехь вай дика ойланца хила дезаш дуй. Сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина-кх вайна, шен хьокъехь вай дика ойла еш хила дезаш дуй. ТӀаккха Дала Къуръан чохь мунепикъаш буьйцучу хенахь, церан шеца хилла йолу ойла юьйцучу хенахь, сийлахьчу АллахӀ Дала далийна-кх сурат Али Ӏимран чохь: «يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء». АллахӀ Дала боху: «يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية». Боккъала АллахӀан хьокъехь хьакъ доцучул ойла еш ма бу и нах, боху АллахӀ Дала. И ойла керстанех санна ойла ма ю церан. «يقولون هل لنا من الأمر من شيء». Цара олу: «Тхо вай керахь хӀумма дан дуй техьа?» «قل إن الأمر كله لله». Ахь алахь оцу нахе, ша мел болу болх Делера бу, Делан керахь ду. Алахь цаьрга, боху. Иза Дала дожийтина долу хӀума дуй, Дала царна тӀеӀоттаделла долу хӀума, реза боцуш хилла-кх уьш. Реза боцуш АллахӀан хьокъехь вон ойла буьйлабелла-кх уьш, яра хӀун ду дан аьлла. Дала кхечу аят чохь, Суратул-Фатхь чохь цара, мунафикъаш, дина долу къамел дуй: «ظانين بالله ظن السوء، عليهم دائرة السوء», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Боккъала АллахӀ царна вон ойла йолуш ма бу хьуна и нах. «عليهم دائرة السوء», боккъала АллахӀ Дала царна тӀетосур ду хьуна, царна Ӏазап тӀетосур ду хьуна, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха Ӏеламнаха тафсирехь хьахдо, окху аятийн тафсиршкахь хьахдо, кхузахь лууш ерг и вон ойла, хӀун вон ойла ю техьа цара йина хилла йолу. И вайна ма хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла-кх, Бухари, Муслим чохь деана долу, сийлахьчу АллахӀ Дала хьадис чохь боху аьлла: «أنا عند ظن عبدي بي», аьлла. Ша лайя шех йолуш йолу ойланца ша карор ву хьуна цунна, аьлла-кх АллахӀ Дала. Шех дика ойла елахь, дика агӀо карор ю цунна, шех вон ойла елахь, вон агӀо карор ю цунна, бохург ду иза. Иза, масалан, дуьхьан жоп далар хуьлийла иза, я Ӏибадат къобалдар хуьлийла иза, я, масалан, вочу нахах кӀелхьарваккхар хуьлийла иза. Шен лайна шех йолуш йолу ойла юй, и ша кхочушйийр ю хьуна, боху АллахӀ Дала. Иза хьадисехь деана ду. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Сахьихь Муслим чохь дийцина: «لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله», аьлла. Шу валлане а ма лойла шуна юкъера цхьа а АллахӀца дика ойла йолуш бен, аьлла. Иза бусулба стеган хила безаш болу кхетам бу. Дика ойла хила езаш ю АллахӀан хьокъехь. Сен тӀехь хила езаш ю иза? ТӀаккха Ӏеламнаха хӀинца яра вон ойла еш болу нах буй, царах лаьцна дуьйцучу хенахь хьахдина. И гур хьалха цара йина йолу ойла, вон ойла хӀун яра? АллахӀ Дала шен элчанна толам лур бац-кх, тахана дӀадели-кх яра. Тахана вай эшна девлли-кх, тахана вай цӀий Ӏанийна, тахана вай ислам динан бух дӀабели, я ислам дин дӀадели. ТӀаккха я Дала шайна тӀедиттина, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, цигахь лууш дерг, Дала шайна тӀеӀоттийна долу хӀума, иза хьикматаца догӀуш дац иза. Элча вайна юкъахь волушехь, вайна Дала толам муха лур бацара. Вай бакъонан тӀехь долушехь, вайна Дала толам муха лур бацара аьлла, и АллахӀан хьикматан инкарло ян буьйлабелла-кх уьш, шайна тӀедоьжна долу хӀуманна. ТӀаккха я, масалан, цхьаболчара, я дина Дала, масалан, Къуръан чу хьаха ма диний, я дин ша кхаччиний дӀакхачор ду, мел долу динан тӀехула доккхуша дӀакхачор ду аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Иза типа цу хӀуманах шек бевллера уьш боху. ХӀинца Дала аьлла долу дешнаш дуй, цунах шек бевллера и нах боху. Ткъа и ойланаш ю, и тайп-тайпана ойланаш ю, уьш цхьадерг керстанал долуш ю, цхьаерг керстанал йолуш ю, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь йина йолу чӀагӀонан тӀехь шеко хилар ду иза. Я мунафикъаш хилла цхьаберш, цхьаберш мушрикаш хилла, и ойланаш еш хилла болу нах. ТӀаккха и цара йина йолу ойла юй, цара йина йолу ойла иза АллахӀца йогӀуш яцара боху АллахӀ Дала. Цундела хьакъ долуш ойла яцара цара йинарг. Бакъо яцара церан и ойла АллахӀца я. ТӀаккха муьлхха хӀума а царна хаа дезара, АллахӀ Дала шайна тӀеӀоттадалийтина долу хӀума бусулбачу стагана хаа, иза Дала шен хьикматаца бен тӀеӀоттадалуьйтуш доций. ТӀаккха хӀуъа цунна тӀеӀоттаделлехь, АллахӀана хастам бан безаш ша вуй я бусулбачу стагана хууш ду. Цундела бусулба стагана тӀаккха кхин хӀун хаа дезаш ду? Бусулба стагана хаа дезаш ду, харцо тӀе а яьлла, харцо тӀе а яьлла, бакъо дӀа а яьлла, хир доций хаа деза бусулба стагана. Иза Дала йина чӀагӀонаш ю уьш. Цундела вай АллахӀца хила езаш йолу ойла иштта ю. ТӀаккха вай муьлххачу хьолехь АллахӀ хастош хила дезаш ду вай. АллахӀ хастош хила дезаш ду вай, тӀаккха АллахӀна шукре хила дезаш ду вай, АллахӀе хьестадала дезаш ду вай, и АллахӀна реза хила дезаш а ду-кх вай, цо тӀеӀоттаделлачу долу хӀуманна. Иза бусулба стеган ойла ю иза. ТӀаккха и доцург, масала, вайн ма хаари, дукхачу хьолахь нехан гӀуллакх, делахь ю хӀинца АллахӀна гуш дац техь цигахь доьдуш дерг, цигахь лелаш дерг, цигахь бойуш болу нах, гуш ду дера АллахӀна, гуш ду иза. ХӀора хӀуманна шен хьикмат ду. Тахана АллахӀ Дала цхьадолу хӀума вай сийсаздеш тӀетосуш хила йиш йолуш ду, цунна жоп ду-кх иза. Я вай зуьйш тӀетосуш хила йиш йолуш ду, я вай ша долчу Дала Къуръан чу хьахдина хьикматаш ду-кх уьш, масалан. Я, масалан, цхьабарш вайна юкъера, цхьаберш дӀаэца лууш тӀетосуш хила йиш йолуш а ду, баланаш эр ду-кх вай. Бала хуьлийла, тӀом хуьлийла, башхалла яц иза. Ткъа цундела вайна хаа дезарг хӀун ду, хӀинца и дага ойланаш ца хуьлуш дукха нах буьсуш бац, хӀунда аьлча и вон ойла ю, и вон ойла ца еш дукха нах буьсуш бац цунах, я, масалан, цхьа бӀаьрг боцург хуьлу, куьг доцург хуьлу, я цхьа заьӀап хуьлу, я, масалан, хьекъалца оьшуш верг хуьлу, я нах хӀунда кхоьллина техь Дала, я уьш оьшуш дарий техь, я цо хӀун динера цунна иза дан, масалан, иштта долу хаттарш кхолла-кх цхьаболчеран. И ойла яйиш йолуш дац Делан хьокъехь. АллахӀ хьокъехь иштта ойла йийш йолуш дац. И хӀора хӀуманна тӀехь адам далар хилахь а, хӀинца, масалан, Дала Къуръан чохь Суратул Кахф чохь дуьйцу-кх, масалан, оцу Хизиро вийна хилла волу кӀант, иза хӀунда вийна ахь аьлла хьикмат билгалдеккхича, цунна билгалдаьлла-кх иза, и кӀант воккха хилча, цу ден-нанна бале вер волуш вара, и бале волийчул а, и дӀа а эцна, кхин верг вала гӀерташ вара АллахӀ аьлла-кх Хизиро Мусайга жоп лучу хенахь. Иза хӀора хӀуманехь а хьикмат ду, иза хьуна тӀехьаьжча, делахь бер ду-кх сан деллаг аьлла, хала хеттал хӀума ду иза, велла хала хӀума ду иза, амма хьуна хаа деза, цу тӀехьа шен хьикмат дуй. Цундела адам гӀийла хиларе терра, адамо хала лов-кх иза. Цундела бусулба сага и АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь лелош долу, масалан, низамца доьзна долу хӀума, кху дуьнен тӀехь лелош долу низам дуй, малх хьалабалар, малх чубузар, и малх кхоллар, беттаз кхоллар, лаьмнаш кхоллар, ло кхоллар, догӀа кхоллар, и ша мел долу хӀума цунна дуьхьало йийш йолуш вац. Цу хьокъехь АллахӀца вон ойла йийш йолуш вац бусулба саг. Делахь хӀун дан кхоьллина техь я догӀа, ма бале даьлла-кх я ло, масалан, кхидерг и хӀуманаш дуй, АллахӀ Дала вайна пайдан кхоьллина дуй хаа деза цунна. Кху дуьнен тӀехь лелаш долу ша мел долу низам АллахӀ Дала пайда а боцуша, я хьикмат доцуш цхьа хӀума кхуллуш яц. Я акхарой хьокъехь, масалан. Тахана ца хууш хилча, цунна хьоьга хьикмат ца девза, амма хуучунна девза иза. Масалан, Ӏилмангахьа, хӀинца акхарой юй, цхьа акхаро низамехь дӀаяьлча, масалан, цо беш болу бохам вайн гина-кх Китаехь, кхечанахь цара еш йолу испытанеш, масалан, пхьагал йой дӀайоккху цара, я, масалан, цхьа стрекоза ей дӀайоккху цара, я дахка бей дӀабоккху цара, я цициг дей дӀадоккху цара, масалан, шайн меттера. Эцу меттехь мел бала тӀеӀотталуш бу, дехки сов долий, цицигаш сов долий, ва хьайнех сов ялий. Иза цхьа хӀума бен дац, цхьа акхаро бен яц, иза Делан доккхачу низам юкъера. Цара и дӀа а яьккхина, цунна меттана цхьа кхин ян гӀиртича, я вообще шайн ца еза аьлла, истребить де гӀиртича, адаман хуьлуш дерг вай дуьнен тӀехь уже лелаш долу хӀуманца гина ду. Ткъа цунаха и цхьа хӀума бен дац иза, цхьа хӀума бен дац, цхьа моза бен бац, и цунна эшам хилча, оха низама тӀехь, АллахӀ Дала хӀоттийна долу низам тӀехь боккха бохам хуьлуш ду адаман. Цундела хуьлийла и акхарой, хуьлийла иза Дала кхоьллина долу халкъ, массо а хӀуманна тӀехь хьикмат хила дезий, хьикмат дуй, хьуна девзахь, ца девзахь, хьикмат дуй хаа деза бусулба сагана. Иштта кхетам хила безаш бу бусулба сага Делан хьокъехь. Ша кхоьллина волу, сигаланаш кхоьллина волу, латтанаш кхоьллина волу, я латтанаш, дуьненаш лелош волуш волу АллахӀа, цунна хаа деза, окху низамехь цхьа а хӀума лелаш доций, иза реза волуший, цунна лууший, цунна хууший бен, цхьа а хӀума лелаш доций хаа деза цунна. ТӀаккха оцу хӀора хӀуманна шен хьикмат дуй хаа деза цунна. ХӀинца даже бусулба диннеца, ийманний, керстаналле эр ду-кх вай. АллахӀ Дала ша кхоьллина хӀуманаш меллиг керст я меллиг бусулба хӀунда ца кхоьллина? И хӀора хӀуманна шен хьикмат ду. Ткъа меллиг бусулба хиллехь а, массо а бусулба хиллехь а, и низам кхочуш ца хуьлар, гучувала везаш гучу ца волар, меллиг керст хиллехь а, я керст нах вайна меллиг тӀетесина, бусулба нах хӀаллакбинехь а гучу ца долар и низам. И АллахӀ Дала массо а хӀума а шен низамехь, шен къинхетамца, шен хьикматаца вайна дӀанисйина дуй хаа дезаш ду вай. Цундела бусулба сага дика ойла еш хила езаш ву АллахӀ, шена тӀе хӀоттаделларг хуьлийла, бусулба нахана тӀе хӀоттаделларг хуьлийла, кху дуьнен тӀехь лелаш дерг хуьлийла иза. Массо а агӀора АллахӀа цӀанвеш, АллахӀ вазвеш, АллахӀца дика ойла еш, иза са доккхуш шена чохь, и муххале а цхьа фитан шена даг чу деанехь, я, масалан, ша Дала цхьана агӀор зийнехь, оцу ойланашца, эр ду-кх вай, ойланашца, ша Дала зийнехь, иза дӀа а тоттуш, иза гена а доккхуш, иза шайтӀанера дуй хууш, бусулба сага АллахӀ цӀанвеш, АллахӀ вазвеш хила везаш ву. Цундела вайна тӀаьхьадерг ду, АллахӀа, Дала Къуръан чохьа кхайкхинарг ду иза. Кхайкхинарг шеца дика ойла хила еза аьлла. Шеца дика ойла хила еза, Дала и ойла, вон ойла йолуш болу нах, керист нах бу шуна, керист нехан ойла ю шуна иза боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цундела, «وذلك ظن الذين كفروا», боху АллахӀ Дала, и ойла, и боьха ойла, керист нехан ойла ю шуна иза. Цунаха вай АллахӀан шукре хила дезаш ду, АллахӀ вай хасто дезаш ву, АллахӀца дика ойла хила езаш ю вай, вай делла дӀадовллалца, АллахӀца дика ойла еш вай дӀадоьлхахьа, АллахӀ Дала, АллахӀ Дела вайна карор ву вай хилла йолу ойланна тӀехь. Иза бохург дац, дика ойла а еш, къинош летош, хьайна луург лела а деш, азам са АллахӀ къинхетаме вара бохуш, хьайна луург леладе бохург дац иза. Амма, масалан, тахана ахь цхьа Ӏамал йиний, Делан дикане сатуьйсу ахь, иза хьайгара къобалъяр сатуьйсу ахь. ТӀаккха хьайгара цхьа ледарло яьллий, тоба до ахь, юхаверза хьо, АллахӀе гечдар доьху ахь. Иза ду, АллахӀца дика ойла хилар ду. Цундела вай хила безаш болу кхетам АллахӀе хьокъехь цунах яйъеш йолу ойланна тӀехь иза хила дезаш ду вай. والحمد لله رب العالمين.